Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Zedi le 12 Novanm. Nou demar avek bann gran tit. Trwa temwen pa'n aparet devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, swivan lenstriksyon Biro Attorney Zeneral. Komisyoner Lasante Piblik i dir ki nouvel vaksen ki pe devlope ki ofer 90% proteksyon kont COVID-19 i en keksoz ki prometan. Minis pour Ledikasyon in dir enn son langazman prensipal se amelyor disiplin, anmenn rezilta performans akademik e vokasyonnel dan bann lekol an zeneral e osi fer teknolozi vin en zouti travay. Avek lafreser ki pe rantre dan lemisfer nor, COVID-19 pe fer plis ravaz dan plizyer pei tel ki Lanmerik, Litali e lezot ankor. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. Ansyen Minis pour Devlopman Kominoter Dolor Ernesta in dir ki i santi i ti'n fini desarz son responsabilite letan i ti rann Madanm Marie-Thérèse Abbott son propriyete, e si ti annan keksoz ki Madanm Abbott pa ti satisfe avek apre, i ti'n devret al ankour. Msye Ernesta in donn son temwannyaz devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal bomaten dan ka ki Madanm Abbott in anmenn devan sa komisyon. Case 333. Apremidi, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal ti sipoze ekout levidans dan ka lanmor Robin Henriette ki ti arive an 2005. Trwa temwen ki ti sipoze vin donn levidans pa ti aparet devan sa komisyon. Dapre sa komisyon, sa ti akoz zot ti'n ganny lenstriksyon sorti kot Biro Attorney Zeneral pour pa fer li. Annefe, depi Lendi, sa komisyon ti fer sorti ki Biro Attorney Zeneral ti pe blok son travay, sirtou sa ki annan pour fer avek bann ka propriyete. Zot in ganny lenstriksyon sorti kot Msye Knight dan Biro Attorney Zeneral pour zot pa vin devan komisyon. Demann sa bann temwen pour vini e pour met sa lenstriksyon ki zot in resevwar lo rikord. Sa bann temwen in dir nou ki zot bezwen demann konsey Msye Knight kot Biro Attorney Zeneral. Pour sa ki komisyon i konpran, napa okenn lord lakour ki'n ganny sorti kont komisyon pour anpes li ekout sa zafer dan ka 333, 333, konsernan lanmor Robin Henriette ki ti arive an 2005. Bomaten, Msye Dolor Ernesta ti'n vin eklersi desizyon pour rann Madanm Marie-Thérèse Abbott son propriyete, vi ki se li ki ti fer sa negosyasyon. Ka ki Madanm Marie-Thérèse Abbott in anmenn devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal ti lo son propriyete ki i dir gouvernman ti pran an 1988 e i ti ganny rann an 1994. Dapre Madanm Abbott, letan i ti ganny rann, son propriyete pa ti dan en bon leta, kot ti ranpli avek bann vye transpor e delwil ti'n polye garaz ek later. Dan son rapor avek komisyon, Madanm Abbott i dir ki i ti zwenn avek Msye Dolor Ernesta ki ti Minis Devlopman Kominoter sa letan, konsernan leta son propriyete e lefe ki gouvernman ti benefisye finansyerman atraver lwe lozman ki ti pe fer avan sa propriyete ti ganny pran. E i dir i ti ganny enformen ki i pa ti pou ganny rekonpanse vi ki gouvernman ti'n fini retransfer son propriyete avek li. La devan komisyon, Msye Ernesta in spesifye serten lartik dan Kod Sivil ki defann sa desizyon. Anba property rights, i defini egzakteman pour dir sa ki lo later i apartyen a later. Sa rezon nou fer referans lo later. I annan osi provizyon ki dir, letan gouvernman napa plan pour devlop sa landrwa, sa dimoun ki sa later ti pour li, i satisfe gouvernman ki pou enplimant sa plan oubyen plan similer, transfer lo li. Letan sa propriyete pa kapab ganny transfer, parey in dir anba A avek B, pey li konpansasyon, full compensation pour later ki sa, oubyen transfer avek li en lot morso later avek en valer ki korespon. E i dir en valer parey pour sa later ki ti ganny acquire. Touzour dapre rapor Madanm Abot, i ti pe rod konpansasyon an plis baze lo leta son propriyete, larzan ki in manke pandan sa letan, e i dir i pa santi ki desizyon sa minister ti zis. Lo son kote, Msye Ernesta li in dir ki i santi i ti'n fini desarz son responsabilite letan i ti rann Madanm Abot son propriyete, e si ti annan keksoz ki i pa ti satisfe avek apre, i ti'n devret al ankour parey in leka dan lezot ka lakizisyon e konpansasyon propriyete. Negosyasyon ti bezwen ganny fer pour kapab retourn propriyete an 94. E dan nou lopinyon, nou'n rann lazistis baze lo provizyon Konstitisyon. Me kestyon ki enportan, eski i ti konteste, nou ti an 94, ou ti annan en Konstitisyon, ou ti annan Lakour, akoz ki i ti aksepte retour son propriyete, akoz i ti annan swa? Eskize, Msye Ernesta, me dapre son statement, i dir i ti anmenn zafer ankour. E pa ti abouti dan nanryen. Se sa ki enportan. Mon pa konnen, mon napa kopi sa zizman. I enteresan si in anmenn ankour. Akoz i enportan ki nou pep i sezi e konpran pour dir egzekitif pa kapab pran tou desizyon. I enportan ki nou servi tou bann lenstitisyon ki egziste. Akoz letan nou pa servi bann lenstitisyon, nou pe war nou toultan pe esey blanm egzekitif. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki nouvel vaksen ki pe devlope, ki ofer 90 poursan proteksyon kont COVID-19, i en keksoz ki prometan. Menm sa, i ankor annan bokou keksoz ki eksper pankor fini konnen lo sa vaksen. I dir ki lefet ki in ganny dekouver pa vedir ki i pou ariv Sesel toudswit osi. Dokter Gedeon in dir sa apremidi pandan konferans lapres ki Minister Lasante i fer tou le semenn pour met azour sitiasyon COVID dan pei. Fodre dir ki napa en vaksen ki egziste ki 100 poursan efektiv. So 90 poursan pa move. E apre sa nouvel, sa vaksen i ganny fer par en konpannyen Pfizer, ki en konpannyen Ameriken, an kolaborasyon avek en konpannyen German, BioNTech. E lot vaksen ki'n fer lanons, i sa en Sputnik 5, Larisi, ki dir ki son trial i montre en 92 poursan effectiveness. Me tou sa la i bann phase 3 trial ki pe al terminen, e zot pe al demann laprouvasyon avek FDA, bann Food Drug Administration, permisyon pour zot kapab konmans prodwi. E deza, sa bann konpannyen konmans prodwi serten kantite bann vaksen pour zot konmans roll out ver lafen lannen. Menm si sa vaksen i kapab pe konmans available, i pa vedir ki en pti kou tou dimoun pou kapab ganny sa vaksen. I pa vedir ki i pou ariv isi Sesel sa menm lannen, akoz i annan bann keksoz bezwen arive avan. Premyerman, son stokaz i apepre, ou met li an minus 70 degrees Celsius, son stokaz. Sinon i gate. E en freezer dan lakour, en freezer lakaz, i bezwen annan ice ladan, an zeneral i minus 18, minus 19 degrees Celsius. Minus 70, i en tanperatir tre ba. Nou annan minus 80 freezer isi dan Departman Lasante, nou annan plis de trwa. Me selman son prosesis transportasyon, ensidswit, e procurement, i pa en keksoz ki fasil. So, vaksen ki'n dekouver, i annan kantite keksoz ki pankor konnen avek. Par egzanp, zot dir ki si ou pran de doz, 3 semenn apar, i donn ou sa proteksyon a 90 poursan dimoun ki pran li. Me selman, nou osi konnen pour dir, nou pa konnen si sa vaksen i anpes ou ganny enfekte, ou kapab transmet sa lenfeksyon avek en lot dimoun san ki konnen. I kapab protez ou pour anpes ou malad, me i kapab pa anpes ou ganny sa viris avek ou kapab transmet avek en lot dimoun. Ou konpran sa? So, tou sa bann lenformasyon nou pankor, i pa available. Plis resers bezwen ganny fer pour nou kapab kolekte sa lenformasyon pour nou kapab konnen apre. En lot keksoz ankor, nou pa konnen ki kantite letan sa vaksen pou efektiv. Si ou bezwen lot booster pli tar. Si i pou efektiv zis pour 6 mwan, zis pour 1 an. Aktyelman, i annan trwa ka aktif COVID-19 dan pei, apre ki de lezot in rekipere. Tousala i bann etranze ki'n rantre dan pei, ki fer ki ziska prezan, Sesel in rikord 160 ka avek 157 ki'n fini rekipere. I annan enn ki ti Mahé, nou dernyen sa ka 159 ka. Li ti dan en lotel, an se moman i Perseverance, i ti annan en pe sentonm, la prezan i napa sentonm. Apre nou annan de ka ki lo de diferan island resort nou ti anonse. Ka pli resan, i en ka lo en island resort ki ti detekte depi le 10 avantyer. E i osi izole dan son vila, kot i pe reste. I pe ganny monitored. Dan karantenn, dan bann fasilite, i enn, ozordi nou enn bann pli gro sif ki nou annan so far, nou annan 150 dimoun dan karantenn. Mon repete, dan karantenn, pa izolasyon. E nou annan nou, nou bezwen ouver Coast Guard yer swar, akoz nou'n resevwar en pe dimoun sorti dan en flight ki'n arive yer swar. So, nou annan nou 137 Beau Vallon Bay e 13 Coast Guard. Tou bann dimoun ki an karantenn, zot napa okenn sentonm, zot stab. E nou osi annan dimoun ki nou'n met dan izolasyon, me zot pa bezwen tretman, zot pa bezwen izolasyon, me zot bann, en pasyan ki'n tourn Sesel dan en pei ki'n bezwen met zot an karantenn. So, sa bann sif ki nou annan pour le moman. So, tou bann dimoun i byen an karantenn, tou zot stab, e nou pe obzerv zot closely. De keksoz ankor, nou'n reviz lalis bann pei ki, nou rekategoriz lalis bann pei ki kapab antre Sesel. Sa i vin efektiv apartir Lendi prosen, le 16 Novanm. Zot a vwar pour dir bann pei kle ki nou ti apel bann special status countries, bann category 2 countries, nou met zot tou prezan menm kategori. Avan ti annan zis Langleter, Lafrans ek UAE. La prezan, lefet ki sa risk, sa outbreak ki'n escalate, oubyen vin pli grav dan sa bann lezot pei, nou bezwen met zot dan sa menm kategori, kot ou bezwen fer en PCR test 48 erdtan olye 72 erdtan, ou bezwen reste dan serten lotel spesifik, pa nenport ki lotel, ou bezwen swiv serten konsiny spesifik. En lot desizyon ki in ganny pran, se ki tou dimoun ki ariv Sesel pou bezwen fer en PCR test apre senkyenm zour, ki swa Seselwa, ki swa etranze. E sa kou i ganny kouver par gouvernman. Nou pa peye pour sa test. Nou pe war pour dir nou bann regilasyon met an plas pe kontinyen ganny, pa pe ganny respekte partou. E nou dir toultan ki nou pa konnen kan pandan community transmission, nou annan viziter pe antre, nou annan dimoun, Seselwa pe antre. So, sa bann mezir prevansyon enportan. Compliance avek bann standard operating procedures, nou pa paret repete, en? E nou war pour dir serten letablisman touristik pa pe respekte bann norm, bann gidans ki'n donnen. I annan pe fer byen. I annan ki pa pe fer byen ditou, pa pe fer zefor pour zot swiv sa bann gidans. An vi sitiasyon COVID-19 ki pa pe amelyore, sirtou aletranze, Lotorite Lavyasyon Sivil Sesel, SCAA, in dir ki Ethiopian Airlines pe sispann tou son bann vol ki fer Sesel dan Sanmdi pour larestan mwan Novanm. SCAA in osi dir ki Etihad Airways osi pe al ranvoy pour pli tar dat ki ti sipoze rekomans son bann vol isi. Dapre SCAA, Etihad Airways pe propoze pour aprezan rekomans bann vol le 16 Desanm. E an vi sitiasyon COVID-19 Grann Bretayn, ki'n fors lotorite sa pei enpoz lockdown laba, British Airways li i pe sispann son bann vol isi ziska le 13 Desanm. Me la ankor, tou pou depann lo si lotorite in tir bann mezir restriksyon ki an plas laba sa letan. Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, i dir enn son langazman prensipal konman nouvo minis se amelyor disiplin, anmenn rezilta performans akademik e vokasyonnel dan bann lekol an zeneral e osi fer teknolozi vin en zouti travay. Minis Valentin ti pe koz apre ki in ozordi apremidi vizit plizyer seksyon kot Minister Ledikasyon e osi lezot lazans, parey Lenstiti pour Swen e Devlopman Ptit Anfans, ICD, Lazans pour Devlopman Resours Imen, ANHRD, e Lotorite Kalifikasyon, SQA. Biro Minister Ledikasyon Mont Fleuri i premye landrwa ki Minis pour Ledikasyon Justin Valentin i vizite. I ti pas dan diferan seksyon sa minister pour vwar lanvironnman e kondisyon ki bann travayer i ladan e konn plis lo bann defi zeneral. Nou rapel ki sa landrwa ti avan sa en lekol pour bann fiy apele Regina Mundi ki ti konstri plis ki 60 an pase. Sa batiman i konpletman avarye. Avarye konpletman e i en landrwa ki pour mwan, i pa en landrwa konmsi ki i nepli konvenab. I nepli konvenab pour nou kapab kontinyen, konnen, met bann dimoun pour travay. Alor sa, i premye keksoz ki nou bezwen gete fer, ki mannyer nou pou kapab fer, ki mannyer nou kapab swa renouvle, swa bouze, me selman nou bezwen fer en keksoz avek batiman. Minis Valentin in osi dir ki dan son plan travay, i pou retabli en seksyon progranm letid dan minister ki konmela i nepli egziste. I pou osi met plis lanfaz lo disiplin e osi servi plis teknolozi dan laprantisaz. Lavi bann ansenyan pour zot kapab pran sa bann defi, nou bezwen konmans koz lo teknolozi. Nou bezwen konmans koz lo teknolozi, ki mannyer zot kapab servi li pour zot rod lenformasyon, access lenformasyon, access bann diferan leson ki ganny fer partou. Pour mwan, mon war, par egzanp, internet. Internet i pli gran kado ki lemonn in fer lemonn. Sa pli gran kado, e fodre nou embrace sa, fodre nou servi li dan laprantisaz. E fodre bann zanfan, paran, i vwar sa nesesite pour nou kapab servi internet byen e servi li byen dan son fason ki pou pous ledikasyon devan. Minis Valentin i osi anvi ki bann lekol i pous plis pour amelyor zot performans e pour zot ganny sa liberte neseser. Mon krwar dan lotonomi, mon krwar dan larg lanmen bann direkter, direktris lekol. Li osi en azanda ki mon pou pouse pour fer sir ki lekol i konpran ki savedir lotonomi e lekol e Minister Ledikasyon, ler mon dir sa, mon pe koz headquarters, li osi i konpran son rol prezan, ki mannyer i pou zwe vizavi lekol. Wi, lotonomi i en keksoz ki byen, e mon pou pouse pour fer sa arive, pour fer ki laprantisaz, devlopman dan lekol, i ganny siporte, i ganny fer at school level. Minis Valentin ti osi pas apre kot Lenstiti pour Swen ek Devlopman Ptit Anfans, ICD, Lazans pour Devlopman Resours Imen, ANHRD, ki sitiye kot Le Chantier Mall, e apre kot Lotorite Kalifikasyon, SQA, dan batiman Ibrahim anvil. Mon al kot Lenstiti pour Ptit Anfans, mon war zot annan zot proze, zot plan, e zot plan i dan bon lanmen, sa ki mon war. Mon osi pas kot ANHRD, ki lazans ki zer bann scholarship pour bann labours, pour bann etidyan. Byensir, i annan bann defi laba ki nou pou gete, nou pou konsidere. Me an zeneral, ou war, i annan en volonte pour dimoun renouvle zot komitman pour nou travay ansanm. E apre, mon vin kot SQA ki regilariz bann kalifikasyon dan Sesel. Li osi, mon war zot annan zot progranm ki zot pe swiv e ki ansanm, konman Minis Ledikasyon, mwan, mon pare pour siport tou sa bann lenstitisyon, tou sa bann lazans pour fer sir ki zot bi prensipal i ganny atenn avek sikse. Minis Valentin osi dir ki ler i pe enplimant son bann progranm, i pou neseser fer serten lazistaz. Sa i dir i ava anmenn en nouvo souf dan travay. Si i annan lazistaz ki ou bezwen fer, ou bezwen fer lazistaz. Me nou pa pou fer lazistaz avek en bi pour dimoun perdi louvraz, non. Lazistaz, ou redonn lenerzi, ou redonn lenerzi, e ki vedir redonn lenerzi, ou kapab bouz dimoun. Sa i pou neseser ki ou bouz dimoun. E ler i bon ou sakouy dimoun, ou tir dimoun dan son comfort zone, ou tir dimoun, ou fer li reganny en lot lenerzi. E sa i byen, sa i byen pour devlopman. Prezidan Wavel Ramkalawan in diriz en rankont ekstraordiner Konsey Minis yer, kot plizyer papye legal in ganny konsidere. Konsey Minis in aprouv lamannman ki pe ganny propoze dan lalwa Proceeds of Crimes 2008. Konsey Minis in osi aprouv lamannman dan regilasyon anba lalwa kont blansisaz larzan e finansman terorizm. Konsey Minis in osi diskit plizyer size ki annan pour fer avek sitiasyon ekonomik dan pei e in tonm dakor ki Prezidan pou byento fer en deklarasyon lo sa size dan Lasanble Nasyonal. E Prezidan Ramkalawan pou La Digue demen, kot i pou vizit diferan landrwa e i pou osi rankontre manm Lasosyasyon Biznes La Digue. Osi lo progranm se en miting piblik kot lotel La Digue Lodge, 4h30 apremidi, e dimoun ki pe al asiste sa miting, zot bezwen met zot mask anliny avek protokol Minister Lasante pour COVID-19. Prezidan Ramkalawan pou akonpannyen lo sa vizit par Vis Prezidan Ahmed Afif e Minis Anthony Derjacques, Peggy Vidot, Justin Valentin, Billy Rangasamy e Komisyoner Lapolis Kishna Labonte. Swivan konplent dimoun ki repar larou kot stasyon petrol Ile du Port konsernan nouvo gidans konsernan dimoun ki vin sanz larou, Lazans Zesyon Salte, LWMA, i dir ki aprezan zot in ganny en nouvo landrwa pour zet bann vye larou. Dan en kominike, LWMA i dir ki piblik i kapab aprezan anmenn zot bann vye larou lo landfill depi 8er ziska 4er. E sa pou konmanse depi Lendi le 16 Novanm. Sa lazans i dir ki piblik i osi bezwen swiv bann lenstriksyon ki pou donnen kot sa nouvo landrwa kot pou met sa bann larou. Dimoun i kapab osi anmenn bann restan vezetasyon parey morso brans ek pye dibwa. Antretan, Lazans Zesyon Salte pe ankouraz piblik pour resikle bann vye larou olye anmenn lo landfill, e ki sa lazans i pare pour ed okenn biznes ou loperasyon komersyal ki bezwen en skim spesyal oubyen pe ganny difikilte pour depoz zot bann salte. Lotorite Por Sesel i dir ki sa award ki Por Victoria in resevwar i enn tre bon pour zot. Sete yer ki World Travel Awards ti fer sa lanons ki Por Victoria in ranport en lot tit konman por dan Losean Endyen ki ofer plis servis avek bann bato krwazyer. I fer uityenm fwa ki Por Victoria i ganny sa pri prestizye. Sa i en award pour sezon bato krwazyer ki ti konmanse an Oktob 2019 ziska Me 2020. Sef Egzekitif SPA, Ronnie Brutus, i dir ki sa award sa lannen i enn ki spesyal pour zot. Parey zot konnen, in en sezon tre difisil kot nou bezwen koup nou sezon. Ti reste 14 bato pour vini, me malerezman avek COVID, nou'n resevwar zis 39. E sa in enpakte en pe lo nou lekspektasyon nou bann stakeholders, bann lazans konsernen. E nou sa award i montre zefor ki Por in fer ansanm avek tou bann partner dan domenn lendistri cruise ship. I annan bann DMCs, i annan bann travel agents, i annan bann craft vendors ek bann tour guides. Tousala in donn nou sipor dan bann servis ki zot ofer. E rezilta i demontre pour li menm ki Sesel i reste meyer por dan larezyon an term servis ki donnen ler bann cruise ship i vin isi. Msye Brutus i dir ki pour sa pri, World Travel Award i evalye tou bann laspe dan domenn portyer, depi lo bann preparasyon avan ki bato krwazyer i arive, ler ki bato krwazyer i arive, bann servis ki ganny ofer, e osi ler i lo mouyaz, bann lezot fasilite dan domenn lendistri tourizm ki a zot dispozisyon. Msye Brutus in fer resorti ki sa limit lo kantite bato krwazyer ki antre dan pei an vi COVID-19 i ekspekte ale ziska 2022. Ki mannyer zot pou refer sa plan apre 2022? Annefe, an se moman nou an diskisyon avek bann lazans kot cruise ship port calls pour 2022 ziska 2023 pe fini ganny finalize. Akoz sa lendistri, zot plan zot bann port calls well in advance. E nou deza an diskisyon avek sa bann lazans isi lokal ki reprezant sa bann bato enternasyonal, ki kantite bato ki annan pour vin isi e kan zot ekspekte arive. Tou keksoz la i depan lo sa sitiasyon COVID, mannyer i evolye, e si i annan amelyorasyon oubyen en vaksen i ganny dekouver kot i ava elimin sa viris, la sitiasyon a retourn back to normal. Me selman la pour le moman, nou pe viv dan sitiasyon aktyel kot i annan bann limitasyon. An sa ki konsern proze lagrandisman por ki ekspekte konmanse lannen prosenn, Msye Brutus in dir ki lenpak ki pou annan lo sezon bato krwazyer pou vreman minim. 17enm Lasanble Nasyonal Lazenes in aprouv de mosyon dan son katriyenm sesyon ki ti fer Sanmdi le 7 Novanm dan lasal konferans STC. Premye mosyon i konsern devlopman lagrikiltir lo bann zil elwanye, sirtou dan domenn lagrikiltir. Dezyenmman, Lasanble in aprouv en mosyon pour konstriksyon dortwar lo Praslin e La Digue pour benefis bann zenn sorti lo Mahé e sa de zil pros, ler zot al fer aktivite lesanz lo enn ant sa bann zil. Lasanble pe swete ki gouvernman i reazir pour sa de mosyon. 17enm group Lasanble Nasyonal Lazenes i annan 41 manm, enkli son Speaker. Pour son katriyenm sesyon ki ti fer Sanmdi, selman 33 manm ki ti prezan. Sete Stanamos Bey, 18 an, en etidyan Lakademi Maritim Sesel, SMA, ki ti prezant premye mosyon konsernan devlopman lo bann zil elwanye. Lasanble Lazenes pe propoze ki tou lotorite konsernen i zwenn ansanm pour idantifye nouvo devlopman soutenab lo nou bann zil Sesel, tel ki prodiksyon fri ek legim, ankouraz e donn loportinite zenn Seselwa pour travay lo nou bann zil e met an valer nou larises pour agrandi lekonomi nou pei. Msye Speaker, mon'n annan sa sans pour fer an total 4 mwan lo Ile Aride. Toulede fwa ki mon ti debark lo zil, sete en etranze ki ti pran sarz pour entrodwir mwan avek landrwa. Oli nou bann Seselwa? Akoz ki etranze pe ansarz nou bann zil? Eski napa Seselwa avek ase skill pour fer tel louvraz? Kopra, lavanniy, kannel, patsouli, zepis ti bann plant ki ti ganny plante lontan lo bann diferan zil e eksporte, an retour ti prodwir finans pour lekonomi Sesel. Fri ek legim pour soutenir bann zabitan lo bann zil ti osi ganny prodwir, konpare avek ozordi kot nou vwar kontener manze i ganny anvoye par bato pour soutenir bann lotel ki egziste e osi bann zabitan. Sekter lapes e lagrikiltir in ganny mete de kote. Donn nou sans pour konn nou pei e donn zenn sa loportinite pour ganny leksperyans. Apre ki sa mosyon ti'n ganny segonde, plizyer manm ti osi donn zot lopinyon. En mosyon ki ti ganny aprouve a linanimite. Bina Pool, 22 an, sorti La Digue, li son mosyon ti demande ki bann lotorite konsernen i konstri de dortwar, enn lo Praslin e lot La Digue, sirtou pour bann zenn sorti Mahé ler zot al fer aktivite lesanz lo sa de zil, osi byen ki zenn sorti Praslin pour al La Digue ou vis versa. Msye Speaker, malgre ki i annan bann diferan akomodasyon touristik, nou santi ki bann fasilite i pa ase konvenab pour devlop nou bann progranm lafason ki nou devret, me osi i bon fer resorti ki sa bann guest house i kout tro ser e parfwa zot menm restrikte lakantite partisipan ki nou devret anmennen. E sa, parfwa, i anmenn bokou dekourazman parmi nou bann partisipan. I bon fer note ki malgre ki dan sa de zil i annan en pti dormitwar pour bann sportmen, sa fasilite pa reponn lobzektif mon mosyon. E byensir, Msye Speaker, nou pe dekouraz sa vye labitid servi nou bann lekol. Msye Speaker, pour ki rev nou bann zenn i ganny realize, byensir, i tre neseser nou ganny nou en fasilite alaoter avek tou bann konponan ki bann zenn i santi zot alez avek. Pour mwan, en dormitwar i kapab ganny konsidere konman en fasilite edikasyonnel ekstraskoler. Alor, Msye Speaker, ozordi atraver sa mosyon, mon pe osi etann en lenvitasyon spesyal a tou nou bann akter prive ki krwar dan nou zenn, pour koste e siport sa demann ki nou pe fer ozordi. Kantite kou sa pou anmenn lekonomi Sesel, kantite depans nou bezwen fer. E mon koleg in fer resorti ki lo nou zil nou bezwen en fasilite dormitwar pour nou bann zenn. Se pour sa rezon ki mon pe segonn sa mosyon. Sa mosyon ti ganny laprouvasyon 22 manm, senk pa ti vote e personn pa ti vot kont. Sa klima finans ki nou pei i ladan aktyelman, i pou en pti pe difisil zis parey sa mosyon Binapool ki pe demann pour fer en konstriksyon. Be mon war ki sa de mosyon i annan en pwen for, zot touzour pe target zenn dan nou pei, e mon war ki i pou anmenn en benefis on the long run. Katriyenm sesyon la, ki arive avek tou bann mosyon ki'n pase, eski napa okenn ki'n ganny realize ziska prezan? Ziska prezan napa okenn ki'n ganny realize, be selman ler Lasanble i aprouv en mosyon, nou avoy zot dan minister konsernen. Prezan zot ki pou bezwen pran sa bann mosyon, met dan zot aksyon, dan zot plan, action plan pour minister. Mon pe demande ki sa nouvo gouvernman i pran bann pwennvi zenn o serye, zis parey sa gouvernman avan ti la, e sa bann mosyon ki mon war ki Lasanble, sa nouvo Lasanble pe anmennen, i fezab, mon krwar i pe tous bann pwen for ki nou, nou zenn nou pe face dan lasosyete right now. Sa sesyon ki ti al pour anviron 1 erdtan edmi ti deroul dan prezans Madanm Janet Ali, kordinater sa Lasanble, e Ghislaine Belmont, Depite Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC. Bann rankont Lasanble Nasyonal Lazenes i depan lo disponibilite lasal konferans STC. Zot prosen sesyon pour le 21 Novanm.